Ya, selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngambika bisi didinga lebuh maya ka ngalika diri. Pia deka aku nyadi angka tu ke penudi aku becherita sehari tu laban enda ulih becherita mayuh tang enti kita ka berandau ka betanya lebih agi ngagai igat ke ka nemu jaku dalam ku iya angka aku bisi live ba TikTok malam tu nyadi. Bisi aku ngemai ke iya enti agi aku ingat lagi jaku dalam ngambi ke meniga leka. Ngambi ke bisi dikingat eh enggai kumbai enggai madah ke jaku dalam mimit. Nyadi jaku dalam tu mayuh iya deh utai kena temu kitai. Nyadi aku ka ngemai ke berati ke utai belah batu, belah rutan sambi buk tiga iti nya aja dulu bai ku legi au. Laban iya bisi nanya maya aku ke live. uhh ba tiktok uhh dua hari sebedau tu. Nyadi leka ke nya legi kitai becerita ke nya ba aku live legi. Nyadi peninga au penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cerita rimong ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 17. Cherita tu leka kaku naka Rimung iya ke dasuh orang bejalai ngiga indu ke nama Chemegi anak tuai rumah Puyang. Kenu ko iya udah nurun ngemai orang ke ari Kepuas ngulu ke iya engka Kepuas aja udah nya iya bejalai kediri ngiga nya. Nyadi leka kitai dulu nya kitai nyau ngenang. Orang ke ba rumah sida megung din. Nyadi kenu ko cherita maya nya betul amat ga Bugat ari Entabai bisi datai ngagai ngagai sida rumah megung kia laban ke ka berandau ka betemu enggau Rimong deh. Nyadi maya iya ke datai dia ngumba enda ga Rimong nadai dia. Nyadi nyumpa pengelama iya ke diau dia, ti nitih ke iya, enda iya entu patut nundi indai Rimong. Kitai bela ninga ba nyin kemari. Nyadi indai Rimong tu nyau nyau diri umur iya deh. Tang meh utai ke dipeda Bugat tak lain. Bajik indai Rimong nya peda iya. Enti nitih ke iya deh meda. Bugat nya amat tuai ari Rimong, tang enda meh patut serebak enggau indai Rimong enti nitih ke amat meh. Laban indai Rimong tu deh meda angka biak meh ari apai Rimong suba deh ari Jap tang meh enda meh bangat jauh deh pelaba ka aku utai nya tau tekalih mata Bugat. Meda indai Rimong enda nemu angka bisi utai bukai ngalih ke mata iya lalu ngasuh iya tak bisi tekait ati ngagai indai Rimong. Nyadi orang bukai dia nadai nemu utai ke baka nya laban meda umbah iya ga umur indai Rimong tang dipeda jap nya bajik. Nyadi ukai jap ga dipeda Bugat. Jap tu udah mati suba enti kita ingat ukai Meguang ke mati jap. Au jap ke mati ditu suba maya sida iya ke. Begiga suba detipu munsuh. Dia endo jap tu mati apai tudah Rimong suba. Nyadi nama deh nyau lama kelama diau dia seduai nya amat meh tudah Bugat nya maya lemai hari depeda tinduk deruai tang malam nyau kepuas iya, iya ngemupuk ngerayau. Kenu ko cherita nya nyadi nama deh laban ara tu lama iya udah nadai au begulai enggau orang deh nadai kaban ah nya meh sebut deh nya lama iya udah nadai tawing nyadi betul enda laban Bugat nya. Ke bisi datai kia baka ke bama amat meh jaku Bugat tu. Kenu ku cherita dia meh Bugat enggau iya lalu nadai mayuh macham seduai tu. Lebuh maya Bugat ke tama ke bilik lalu enda pansut meh Bugat. Kenu ko. Nyadi dani pagi dia meh tuai rumah Megung iya ke meda berati ke Bugat ke tinduk deruai. Peda tak nadai deruai. Apu. Iga ga. Igat Bugat tu tak mulai kediri enda madah. Nama pengawa iya tu beketu. Pia deh ko tuai rumah Megung kumbai iya pulai deh enda madah. Sekali meh enda lama peda iya Bugat bisi pansut ari bilik. Apu dia deh tadi pia. Pia deh ko Tuai Rumah Megung. Em ditu. Pia deh ko ka berandau indai indai Rimong nanya ke berita sida Rimong. Pia deh ko. Nyadi enda lama udah nya Ara pan pansut ari bilik. Nyadi Ara ninga Bugat nya madah ke ka berandau enggau iya nanya ke berita Rimong. Ara parlu ketawa nemu tuai rumah. Pengawa seduai nya. Manah meh utai ke baka nya deh. Enti nya dipajak. Pia deh ko nadai meh orang enggau Ara nya dia. Kita ke nemu rimung ukai nya meruan derumah nya kita meda tu. Nyau agi nya bejalai enda siti-siti utai ngasuh iya ninggal ke rumah. Ngambi ke bisi enggau nyaga indai iya ga. Pia deh ko tuai rumah. Tuai rumah mujul ke utai nya. Nyadi seduai lalu nyadi ketawa dia. Nyu tebatuk-batuk meh tudah tuai rumah enggau ketawa. Kenu ko kati ku enda deh. Meda utai nya tak betul dikereja seduai. Nyadi leka kitai dulu dua iko nya ke nyau udah tulih ke runding ba rumah Megung dia. Diatu kitai nyau ngena rimung iya ke bejalai ngiga menua dini menua ke patut digiga iya laban tu nyau udah datai dikanyau. Nya ga disebut orang dikanyau din tang dini endur nya. Nyadi iya te neresa kampung. Tak bejalai kediri aja. Nya tak pajak ke aja enda temu kini ke tunga. Asal bisi betemu enggau rumah orang pia deh ko. Enggi tiki aja ba ke rumah antu rumah jelu tiki meh enti bisi tang lalu nadai datai ba endur utai ke ka dituju iya. Hah pia deh ko Rimong. Nguma endar ga utai tu. Berapa lama ga aku udah diau di kampung. Sida tu tak ngasuh aku begiga ke orang ke nama tu, giga ke orang ke nama nya. Tang lalu nadai nunjuk ke dini tunga. Bekeni ku aku tu ka betemu ku te nya. Mati di kampung tu bisi aku ti lah. Kitai nemu kampung antu jelu ular nyemayar. Bisi magang nya. Nyadi enti tuai jai nasib puni. Lebuh maya burung kena manah. Mati tuai lama utai ke baka nya. Pia deko runding rimung laban tu ke kediri aja. Iya pan muchau kenu ko munyi Melanau nimau bangkung laban ke dasuh orang baka ke nundi. Nyadi nama deh iya metawa sehari tak pupuk ke bejalai aja ke. Tak nitih ke pengemai ulu duko. Kini ke tuju ulu duko. Jalai ke nyamai dia meh jalai tudah da tengah iya. Kenu ko cherita nyau ke puas puas rimung tu ke diau sebelah kampung. Lama nya udah nundi utai tu. Pia deh ko rimung. Baka ni meh aku ka ngiga dunya tu. Hah. Mati bisi aku tu. Pia deh ko iya. Majak eh muchau madah ke empu mati di kampung. Ka eh nikal ke belakang kenu ko cherita enggai nyadi ga utai nya empai ulih. Laban nya meh pama utai ke dasuh andu. Enda tau surut ngapa deh. Enda tau nikal ngapa. Kenu ko. Nyadi iya tu tadi nyu nadai tingat ke indai iya ke menua din agi. Nya. Ba iya ukai enda tingat nama nya. Laban nya udah jauh. Ba iya bisi meh bala kami serumah enda patut ga enda tepeda ke indai aku enda tejaga ke mata ke iya. Sida iya ke tusah maya aku ke bisi. Aku menyaga nulung sida iya. Pia deh ko runding Rimong. Nyadi tu maya aku ke nadai sida iya meh besilih bejaga. Tang enti sida jai maya aku pulai ila bisi sida iya ninga jaku aku. Pia deh ku Rimong. Nyadi ngering diri meh Rimong majak ke pejalai diri. Kenu ko nyadi ngasai ke diri utai nya udah kalu lama. Dia Merimong tadi enda senang ati niki ngagai tuchung bukit ke tinggi ba menua nya. Pajak ka. Nyadi datai ba tuchung bukit dia maya nya tadi kenu ko merening utai ke sepiak nya baru meda jauh amat rumah orang ti nyau rampa menua iya ke peda iya jauh amat. Apu nyin meh menua orang pia deh ko Rimong nyadi berentak meh ni pengelama. Aku ke nuju nya kin. Pia deh ko Rimong. Nyadi Rimong tu kenu ko tegal tu. Bejalai tegal. Nadai utai ke nanggul iya bejalai. Tang utai nya dipeda iya amat jauh. Nyadi tak dikesuh ke Rimong bejalai. Asai ke enda pechaya Rimong. Enda entu bangat lama. Bisi kenu ko kira menuju hari iya udah meleka ari endur nya. Dia baru iya bisi tepeda ke bekau orang ke bisi mansa kampung nya. Em. Bayak meto. Pia deka Rimong. Pama tu udah bisi meda bekau orang. Tentu semak menua orang tu. Pia deka Rimong. Nyadi kenu ko cherita Rimong tu tadi lalu mupuk bejalai belubah. Laban udah tepeda ke bekau orang, bekau kayu ke dipantap orang bisi magang. Nyau kepuas kenu ko dia Merimong tu tadi bisi tepeda ke panjuk ke detan orang. Nyadi gaga ati Rimong. Hah. Enti beketu enda jauh menua orang ari tu. Enda patut ga enda ngabah panjuk kitu. Pia deh ko Rimong. Nyadi maya nya Rimong enda mindah. Nganti enda jauh ari panjuk nya laban iya ka nemu sapa orang ke ngetan panjuk nya lalu dini tunga menua orang nya. Nyadi enti orang nya ngabah panjuk kiya sigi dititih kiya. Pia deh ko Rimong tu tadi. Nyadi enti iya sehari dua hari iya ke nganti dia nadai ga orang. Laban nya ke agi baru amat da bekau orang ke ngetan panjuk. Enti tumu agi da pelaba ke angka betemu iya enggau orang ke ngetan panjuk nya. Sabal panjuk nya agi tumu agi baru deh. Nyadi nama deh iya taja baka nya tak dipa aja nganti penatai orang nya. Enda lejo iya. Laban nya sigi amat ka ngiga orang. Kenu ko. Nyadi nama deh Rimong kenu ko cherita lalu ngelalai kediri enda jauh ari panjuk nya. Iya meh ke bisi ke ngempat tauka ngelima hari udah iya ke datai dia nya baru iya bisi ninga nyawa orang munyi kedua iko besaut-saut orang ke mansang kia. Nyadi Rimong lalu ngelalai kediri kenu ko. Nyadi maya Rimong ke ngelalai kediri orang nya enda nemu, enda nemu bisi orang ba panjuk dia. Dua iko nya lalu bejalai kia. Iya mesemak panjuk. Dia Merimong lalu nanya dua iko nya, Apu seduai ngembu panjuk tu pia kan? Pia deh ko Rimong. Dua iko nya kenu ko cherita ninga Rimong ke. Nanya. Tak lalu telentang meh seduai nya tadi. Kenu ko seduai ke tubuh dua telentang kedua-dua. Munsuh pia deh ko. Eh. Anang tak ngumbai pangan diri munsuh. Enti aku munsuh enda nanya seduai aku. Pia deh ko Rimong. Aku tu ukai munsuh. Ka berandau enggau kita, ka nanya kita. Pia deh ko. Rimong bejako enggau dua iko nya. Kenu ko cherita. Nyadi dua iko nya lalu angkat. Bah. Sapa dik deh enti ukai munsuh. Eii. Berandau dulu. Nyamai kitai udah berandau ngai nyadi besapa-sapa baka nya. Pia deh ko Rimong bejako enggau seduai iya. Ngai nyadi enda. Kumbai munsuh. Laban nadai nyadang orang ke bisi datai ditu. Pia deh ko dua iko nya bejako enggau Rimong. Bah sapa nama dek deh. Pia deh ko Nyuak nanya Rimong. Eii nama aku Rimong. Pia deh ko Rimong madah madah terus terang. Rimong. Nyadi sapa nama seduai deh? Pia ko Rimong. Ih aku tu nyuak kaban aku siko tu akih tu. Baling nama iya. Pia deka nyuak tadi bejaku enggau Rimong au seduai nyuak enggau Baling. Senang ati ku udah betemu enggau seduai. Pia deka Rimong laban lama amat aku tu udah bejalai begiga ke orang. Pia deka Rimong tang lalu nadai temu. Nyadi tu nya rembus ditu nasib bisi betemu enggau seduai. Nya ka nanya seduai. Angka seduai tu bisi ngelala bala aki ini aku suba. Nyadi lama sida iya udah ngeleka ke menua tunga kitu. Nyadi sida bepesan ngasuh aku ngiga orang nya. Pia deka Rimong bah sapa. Bala deh nya deh kasuh aki ini digiga deh. Nyadi kenu ko aki aku suba laban maya aki aku ke ninggal ke menua tu sida nya baru ada nyadi nama iya Puyang nemu nya agi bisi ditu kini. Pia deh ko Rimong nanya tadi. Puyang. Puyang ni nya? Puyang sapa nya? Anak sapa puyang nya? Pia deh ko orang nya ga nanya. Enti enda salah ingat aku, iya ke padah ke nia ake kami suba. Puyang anak po. Pia deh ko Rimong bejako enggau dua iko nya tadi. Nyadi kenu ko cherita. Dua iko nya bisi aku tu ni asai nemu orang nama Puyang. Tang aku enda nemu nya Puyang anak po enda aku temu apai iya nya. Angka meh bisi nama bukai, nama bukai deh bisi deh nemu anak sapa Puyang nya. Nyadi kenu ko aki kami nadai meh iya madah ke nya nama bukai te nya ke sebut ne. Pia deh ko. Rimong bejako enggau nyuak enggau Baling. Kenu ko engka amat kada enda puyang tuai rumah nya. Laban kitai ke jarang besebut ke nama apai iya. Dep pelaba aku orang ke rumah ari ulu kitai nya. Pia deh ko seduai iya. Kala ninga nama nya rumah nya tuai rumah ai ke nama puyang nya. Tang meh ukai serumah enggau kami. Pia deh ko Nyuak bejako enggau Baling. Au. Manah meh nya. Enti amat bisi orang ke nama nya. Pia deh. Bisi eh. Tang iya ke temu aku. Apai Chemegi. Pia deh ko ko Nyuak enggau Baling bejako enggau Rimong tadi. Au. Apai Chemegi. Au manah nya pia. Au nyu bisi anak nya diatu pia. Bisi chemegi nya tak indu dara tampun puji menua sida nya ba rumah sida nya. Pia deh ko dua iko nya bejako enggau Rimong. Nyadi ati Rimong udah senang ati kira udah temu meh utai nya. Nya Rimong lalu nanya bah bekeni ko rumah sida aya. Puyang nya jauh ari kita. Nadai ke nya bangat jauh deh. Kala aku ninga nama nya asai deh sebut orang, orang ke nemu. Endang sigi apai Chemegi enda iya bangat jauh deh. Kira ngambi sehari meh bejalai ari rumah kami nya. Datai ba sida iya din. Pia deh ko Nyuak bejako enggau Rimong. Ooh manah enti pia ngambi ka aku seretai. Seduai ga mulai kediri ari nya minta padah engka orang ke bisi nemu. Pia deh ko Rimong bejako enggau Nyuak enggau Baling tadi. Nyadi ati Rimong udah senang utai ke digiga iya amat bisi nyata mah amat bisi orang ke nama Puyang anak iya Chemegi iya ke dasuh. Orang giga iya. Nyadi kenu ko cherita enda lebu ke iya datai ke iya laban utai ke digiga nya amat bisi. Nyadi bisi meh tu pia ko iya lalu majak ka nuju tang mayuh utai ke ba pala iya amat nya bisi. Laban nitih ke utai ke dipadah ke orang lebuh maya ke nurun suba. Ukai nyamai-nyamai mayuh penguji. Iya ke ka ditempuh iya. Lebuh maya iya ke ka ngenatai kediri. ba rumah orang nyin. Pia deka orang ke ngasuh iya ngiga indu ke nama Chemegi nya suba. Kenu ko cherita tang iya tu lalu bedau bisi diuji penguji deh. Semina penguji iya ke datai ba iya bejalai kelalu jauh nadai orang madah pajak kediri empu nitih kelu duko nya penguji keterubah meh nya. Nadai orang madah ke iya tang utai nya temu menua. Nyadi sekali tu iya ngira angka nya aja meh penguji. Pia deka runding Rimong laban tu nyu enda lama. Udah tu enti pulai begulai enggau dua iko tu. Nyu ari rumah sida tu kira sehari datai din. Nadai nya bangat tusah. Lama agi aku tu ke udah bebitau sebelah kampung ngelama tu. Pia deh ko ati Rimuang ga nya. Nyadi nama deh Rimuang ke berunding mih nya. Dia meh dua iko nya lalu bejako au nganti udah tembu ngabah panjuk tu. Dik nganti ba pun panjuk tu. Kanua iya ngabas panjuk tu angka ke bisi bulih. Pama ga ngambi ke bisi dempa kitai maya ke ngetu ba rumah kami nya. Nyadi dik nganti ditu dulu. Pia dek ko nyuak enggau baling kenu ko. Nyo nama deh nganti dia meh tudah rimung. Dua iko nya ngabas panjuk kujung kin. Nyadi lebuh seduai nya ngabas panjuk kujung kin, Rimung udah ati udah chukup senang, udah chukup gaga. Nganti dua iko ke datai baik ke bulih baik ke enda. Senang mati iya laban udah bisi ninga orang nyebut Puyang Apai Chemegi. Betul menua ke tuju tu pia deh ku iya. Nadai tusah digiga. Tang iya enda nemu runding nyuak enggau baling lebuh maya seduai ke ngabas panjuk ke ujung kin. Kati pechaya dek utai ke disebut Rimung nya. Pia dek ko nyuak bejaku enggau baling. Ah bayak ga dek bisi terunding ke utai nya. Pia dek ko baling aku nya meh utai ke ba pala aku nadai patut. Orang ke enda dikelala datai ngagai menua kitai kitu tumbuh ta ngambu tuai rumah puyang nya ke bala iya. Agi gedi ninga jaku nya ukai jaku kitai nya. Pia deh ko nyuak enggau baling berandau kediri. Nyadi tua anang kelalu telunga-lunga enda leh tua ke dempa nya. Anti silap. Pia ko seduai iya. Tu meh peluang tua ngambi ke angkat nama tua. Taja pe nya siko nadai ngachau tetemu ke tua ba rantau jalai. Maya ke pulai iya dasuh tengah di ari belakang aku dulu ari mua. Nyadi lebuh aku ke ngerandau iya dinga ke diri manah. Pama aku tak ngentak kaki lalu entak diri enggau sangkuh ari belakang. Pia deh ko nyuak bejaku enggau baling. Oh betul nya. Anang ngena leka jaku enggai ke ditemu iya. Perati ke deh amat. Pama aku ngetu ngentak kaki sangkuh deh sigi lalu entak ngagai iya. Pia deh ko nyuak. Nyadi nama deh seduai ke ngabas panjuk tadi bisi bulih mendua tiga iko jelu anak. Kenu ko. Nyadi nya meh ke debai seduai iya pulai. Datai ba Rimung dia, dia meh seduai nya lalu bejako neh nadai utai bukai ulih tu pama meh ngambi ke bisi dempa kitai derumah legi. Pia deh ko. Nyuak bejako enggau Rimong tadi. Nyadi mupuk meh kitai enti deka ngiga kaban dek. Nyadi enti kanua iya nadai li ke bukai udah tu enti nadai debai ira bejalai ke bukai kanua iya meh nganyung dek ngagai rumah sida Puyang kin. Pia deh ko Nyuak. Bejaku enggau Rimong. Au, nadai salah tua ngayung iya. Ukai nya pedih, ukai nya demak. Pia deh ko Baling. Kenu ko nyadi kediatu pulai ngagai rumah kami dulu kitai. Pia deh ko seduai nya bejaku enggau Rimong. Nyadi kenu ko cherita laban nyuak udah bejanji amat enggau Baling iya alu nulok kediri mupuk kitai. Pia deko nyuak nyadi udah nya lalu ditangkan ke Rimong. Tengah Rimong de belakang Baling. Sida iya bejalai betunda udi baka nya. Kenu ko kebuah sida tu ke betunda udi laban endang Rimong ngarap ke seduai nya ngiring iya ngambi ke nyamai meh dua iku nya nyaga iya. Pia deh ko nyadi Rimong nadai nemu nama-nama utai ke ka nyadi. Nyadi lama sida nya bejalai. Kenu ko cherita nyau ka semak rumah. Au enti iya depangkung ke bebendai angkat dinga ari endur sida nya. Pama ga penyauh sida nya udah bejalai tadi dua iko tu lalu empai munuh rimung. Angka enggai ngemai pala nya kalu jauh. Kini enda kitai nemu nyau nganti semak rumah. Kenu ko nyadi maya ke semak rumah dia menyuak iya ke dulu tadi lalu ngetu ngaga diri merening utai ke puchuk kayu angka ke bisi tupai jelu ti dipeda. Kenu ko nyadi nyuak lalu meri tanda ngagai baling ke di belakang tak ka kaki iya. Kenu ko amat tak bedegum tanah deh. Endur le ngentak kaki nya. Nyadi maya nya tak tekenyit tudah Rimong ninga nyuak tak ngentak kaki ngemalat nya. Iya perlu ngechik ke tisi jalai kenu ko tekenyit deh lanchat Rimong tu. Iya ngechik ke tisi jalai sangkuh baling iya ke ari belakang te tedentum ke nyadi belakang. Rimong meh kenu ko iya ka dentum ka. Tang meh sekali tak tekena ka rusuk tudah nyuak iya ke dulu. Enda ngena rimong no nyadi lalu enda tepadah ke nyawa siko nya lemi dia. Nyau meda baka nya nemu rimong dua iko nya ka nipu iya. Rimong enda jugau iya lalu nyintak duko tadi. Ko jako ka rari baling tadi. Tang ka ati nyudah kesal meda nyuak ke nya udah kena entak ke enggau sangkuh. Nama deh iya parlu delempan rimung. Udah mati dua iko nya dia. Siko mati laban laban baling, siko mati laban rimung. Kenu ko. Nyadi enda rimung tu gila pala dua iko nya. Nyadi dua iko nya tadi lalu tarit ke tisi jalai iya pengelaung. Ngelaung ari endur nya enda nuju rumah nya tadi. Laban enti nitih utai ke padah dua iko tu, rumah Puyang enda jauh ari rumah sida iya. Ari nya tadi iya ngelaung ke bukai ngiga ni ke bisi indu jalai orang au dia meh utai ke ditengah iya. Iya enda niki ba rumah sida kalai nya. Kenu ko. Enda ngetu dia laban iya nemu nya ukai rumah Puyang nyadi rumah sida Chemegi. Anak tuai rumah Puyang nya enti munyi ku iya bejalai sehari ku seduai iya baru datai din. Nyadi ditinggalka dia bangkai dua iko nya tadi. Iya lalu bejalai neruska pejalai iya ngelimpang ke bukai enda mansa rumah nya. Nyadi peninga au seduai tu udah mati nyuak enggau baling. Rimung lalu ngelimpang diri ke bukai ngiga rumah Puyang jam kitai madah chukup nya tinggal ke ditu pia deh ku jam nyadi aku ninggal ke tusun ke 18 ditu. Nyadi tusun ke 19 tau pegila kitai ninga ke baru nyadi pesan aku arap kita uhh datai begelumu betugung kitu share share meh ngagai ngagai kaban ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita ngambi ke bela ampit ninga cherita munyi ke kenatai ngagai kita. Ba channel tu. Nyadi nya aja ari aku. Meri besai terima kasih. Tuhan merekat kitai semua.